gores. Salam dari teknik kawan kita, sehat dan sukses selalu untuk kawan-kawan semua dimanapun berada. Amin. Mercedes-Benz C200 atau W205. Di kesempatan kali ini teknik kawan kita mendapatkan cerita dari pemilik W205 bahwasannya pada saat beliau mengendarai mobil di kecepatan 80 km per jam atau di atas RPM 3000, beliau mendengarkan suara yang berisik pada roda bagian depan C200 atau W205. Berdasarkan keterangan dari beliau, teknik kawan kita mencurigai penyebab dari terdengarnya suara mendesing dari roda bagian depan W205 berasal dari bearing hub atau hub bearing yang ada pada W205 sudah mulai aus. Oke kawan, mari kita lihat bagaimana kawan kita akan mengganti bearing hub pada W205.
sampai di sini dulu konten dari teknik kawan kita mengenai suara berisik atau suara mendesing yang berasal dari roda depan Mercedes-Benz C200 atau W205 yang ternyata penyebabnya berasal dari bearing hub atau bearing roda pada bagian depan. Yang mana penggantian bearing hub tersebut berdasarkan jarak tempuh atau waktu kerja dari bearing hub tersebut pada roda, sehingga menimbulkan keausan pada bearing hub tersebut. Oke kawan, semoga apa yang sudah dijelaskan oleh teknik kawan kita bermanfaat untuk kawan-kawan semua. Salam dari teknik kawan kita, sehat dan sukses selalu untuk kawan-kawan semua dimanapun berada. Amin.